Bonjour, bonjour. Eh bien, me revoilà. Vous avez aimé mes poèmes. Alors, j'ai décidé de vous faire un autre cadeau très très près par rapport à la dernière, c'est-à-dire par rapport à celle d'hier. Voilà, donc je vais vous lire d'autres poèmes. Pas trop, sinon la vidéo va s'arrêter. Donc en fait, c'est la deuxième fois là que je vais faire la vidéo parce que la première s'est arrêtée en cours de route. Voilà, alors donc, je vais donc vous lire deux ou trois, pas plus, des poèmes que j'ai fait par rapport au premier, deuxième, troisième livre qui sont sur Internet. Voilà. Alors, mon chocolat. Tout d'un coup, tu m'appelles. Envie de sucre, envie d'être comblée. Ah, ces petits carrés. Chocolat, j'ai envie de toi. Toi, si fondant et troublant. Si chocolaté. J'ai les sens exaltés, mes papilles sont purifiées. Quand j'en ai besoin, mon coffre-fort du frigo s'ouvre devant la faim. Et tu es là, doux et suave, devant ma main qui t'attrape et te craque. Pourtant, goûtir enfin, et je te croquerai aussi demain. Mon doux chocolat, j'ai faim. Tu me donnes la douceur, tu me renvoies en enfance, mes envies en fleurs qui refleurissent à chaque instance comme un tribunal de bonheur. Oh mon chocolat, je suis ta plus grande fan, je suis folle de toi. Tu es de ma bouche le roi et je suis en émoi. La gourmandise, plus que sensuelle, et qui se révèle être de mes yeux la loi qui louche. Sur toi. Oh oui, du chocolat. C'était le premier poème. J'avoue, je suis accro au chocolat. Ensuite, un petit parfum, pardon, un petit poème, mais aussi un petit parfum et aussi un peu de sensualité. Si vous aimez, je vous lis, nue, juste parfumée. Nue devant la planète, juste avec notre charme, juste avec notre naturel, qui joue aux armes, qui nous envoie à Parme. Italie qui vit, Italie qui crie, la liberté d'exister, la liberté de la femme. Qui jaillit. Nue, juste parfumée. D'une goutte d'extrait, coco noir de Chanel qui frétille, la petite robe noire qui vous habille, d'une bille d'élixir et la sensualité vous attire, parfumée par les grands. Guerlain qui vous tire vers le haut département et vous êtes le géant du ciel et du levant. Nu sans complexe, nu et libre, libre de ses gestes, libre sans veste, et je reste devant le monde avec un sourire qui mord et qui inonde. Provocation profonde qui fait une ronde. N'est-ce pas les copines? Nues et parfumées. Nues et on va gagner. En sensualité. Le pouvoir en a plein la vue. On lui fait un pied de nez. Voilà. C'était un petit peu de poème. Un